Ing'orita Maa TV amu enaang' ena. Misisi Enkai, misisi Yesu. Ee kaaji taa Gladys Ole Sadira natajeuwuo kanyor Enkai. Kore duo olomoni lang le taata naa enchoto olpayiani aitoki aipirie tialo ramatare dii akeyie olpayiani toonkaulele. Amu kidolta ajo ketii ntokitin naagira amakuanu tiatua ilmareita. Naa ikisilig oshi aajo kore kira intomonok, kore ilpayiani lang naa iltung'anak laa ninche ilukuny oonkang'itie ang' ashu ninche ilukuny olmareita. Naa ore elukunya enkang' naa ninye dii oshi eduari naa ninye pooki toki. Ninye oasaki iltung'anak imbaa ashu ninye naa ninye oyiolo naagira aendelea. Asi nikisujaa siiyiok kira nena tomonok ashu kiretoo toonena pooki naagira sininye aimaa orpayian. Kake etii nkutiti tokitin naagira aitoki taata aitoki aponu aitanyamal intomonok naa ntokitin naipirta taata siatin naa keya neyaki sininche yiok irpayiani toonkang'itie nikilau naa enikias. Amu etii taata enkito siai natijing'ua taata atua irmaasai ashu atua nkishu naa irkituak oreren oyakaki yiok taata atua nkishu metaa taata ninche oasita pooki toki toonkang'itie. Kore entoki edukuya, keyau orpayian oltung'ani peelotu aikomboa olchamba. Kore peelotu aikomboa oladuo shamba, neeku ore kila olari elakita ake oladuo tung'ani iropiyiani. Ore ake itayu endaa tolchamba nitoki alaaki oladuo payian iropiyiani elikae ari. Ore itayu nitoki alaki inaduo ropiyiani elikae ari. Neeku penyo aikata nelo ele tung'ani tiaulo. Nikienikino oladuo tung'ani ompaka ninyang'u ingarrin ongarrin ashu eshet inkang'itie onkang'itie tolopa shamba lino. Kore iyie kuna kutiti ropiyiani ake kukodesha ake itumito oltung'ani niimie niimie asi nelo oltung'ani aitayu kewon. Kore iyiook nanu oyie neing'uari iyiook ake meeta entoki nikiasita. Waanu kenya. Amaa teneaku kukomboesha ake kigira iyiook aikomboesha kulo shambai nemeretito iyiook amu enkiti toki kitum. Pengine nelaakinyeki enkerai sukuul ilo ari, kore tenkae term penyo netumi entoki nalaakinyeki. Ikigira adol ajo ikigira adoyio kira intomonok kabisa, igirara aitanyamal iyiook amu igira aitanyamal iyiook indamunot nigira aitanyamal iyiook toonkoitoi kumok. Amu ore ade tenimiata ai toki ilo payian naa nanu ade naarare ompaka natum entoki nalotie enkerai sukuul. Ikiyieu nikijo taata enyaaki entadamu esiai e kukodesha nigirara aikodesha ilchambai. Nkomboesha dii oltung'ani olari ledukuya ashu olari liare naa tinitalaikine. Ore entoki ninoto tipikie doi taata kulo kulie arin piintoki iyie aturoki kewon ilo shamba. Kake mintokiki aaku eji iloren ake iyakiki iyiook peeponu aaku ninche oogira aanya enaduo toki sidai edukuya oladuo shamba nikiokini aing'uaki olapa shamba etaa pesho mekure ninye eimu ai toki. Nejo aaku nena pooki, kore laduo oreren eetuo apa neiput aulo aa kelo teina kata oltung'ani obo kore piinger obo ashu elotu aikomboesha olchamba oltung'ani obo oladuo shamba lino neitoki alo ayau irkulikae neaku iip inkuyu tiaulo. Naa olo taata otaa kerasaki inkang'itie nearr inkera ang' nebatat inkera ang' nebatat doi ninye ata intomonok. Penyo nepuo intomonok ireyieta ashu epuo irkeek eureisho ake aajo etii irmang'ati. Kore intae mekure apa intasheshe toonkang'itie irara irpayiani. Noolake intae laa kore ake peekenyu niwosh indapi orbaribara mpaka olduka, orbaribara olduka. Kore ninye naaji peepuku entaboi tiaulo ipenyo netumi orpayian otii aulo. Paa koree naa dii eniasitata? Iyieu nintayu nena ropiyiani aisho iyiook? Etamakuana taata teneaku iyiook intomonok naasita kila kitu. Ikindim ataarare irmang'ati? Amaa teneibung iyiook tomon aajo emaibung'a taata kuna kituak natii enaang' nemedoli obo linyi, koree enikiasita? Kimbaitie kimbaitie pii, kimbaitie pii amu etameito intomonok pii. Kore taata esiai taata napuoi abatat inkera, nepuoi aitaas intomonok imbaa nemeishiakino, nemeetae irmoruak oojing inaduo kituak inkoriong'i, Kimbaitie pii, enyoito ilo payiani entaas esiai inyi. Amu etejo sii ninye bibilia, kore doi pee mining'ining'i ina ajo ororei le Nkai naa keisho ntae ena niyieuwuo. Etejo bibilia eji eikincho iyie olaitoriani mikitimiri ilmang'ati linonok. Nimimpang' iyie alo aim inkoitoi, nimimpung' iyie aim enkoitoi nabo alo aarare ninche. Nisikisiki aaim inkoitoi naapishana te dukuya ninche, naa ipuopuo intae aaku entaboi enking'asia too nkitoriat pooki. Eji kebau doi nena rishat amu ore dii peeku ina kipung'oto ake impung'itoto aapuo lelo dukai nkisikat doi nena nigirara aisikaki inkang'itie inyi. Iya, paa amaa tenisikisiki aing'uaa inkang'itie inyi kainyoo meitawala lelo tung'anak? Nepuonu aitawala pooki wueji nearr iyiook neitaas iyiook inaayieu. Isikitata ailany inkang'itie inyi. Neeku toonkewarr ade ipuonunu. Hoo duo imbaa nataasate tendama, kanu ade iyiolo? Entayioloito ilo payiani ajo kitagorote kira intomonok, enyoito entijing iyiook inkoriong'i. Pii entijing iyiook inkoriong'i naa entaarare taata iltung'anak oogira aitanyamal intomonok amu kimbaitie, kimbaitie negira iltung'anak aitanyamal iyiook. Naitabaiki ine wueji nchoo emayian intae Enkai. Ing'orita Maa TV amu enaang ena.